بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 492 dan sapit فضل الجوع وخشونة العيش, vertu de la faim et la dureté de la vie. Hadith 492, donc, وعن عروة عن عائشة رضي الله عنها. Rapporté par Sayyidina Urwa ibn Zubayr رضي الله عنه. Urwa ibn Zubayr, se Zubayr ibn al-Awwam رضي الله عنه, so garson. Alor, Az-Zubayr, li ti marye avek tifi de Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq رضي الله عنه. Tifi la ti apel Asma binti Abu Bakr رضي الله عنها. Asma binti Abi Bakr رضي الله عنها. Donk, zot zanfan, Az-Zubayr avek Asma, zot zanfan, ena plizier, ena Abdullah ibn Zubayr, kouma nou ti trouve enn fwa dan enn hadith ki ti pe partaz leritaz. Avek ena enn parmi ladan ki apel Urwa رضي الله عنه. Alor, Asma رضي الله عنها, so tifi, savedir so ser, lot tifi de Sayyidina Abu Bakr رضي الله عنه, se Ummul Mu'minin Aisha رضي الله عنها, madam de Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Donk, Urwa pe raport depi so kala, Aisha رضي الله عنها, أنها قالت، أنها كانت تقول, li pe dir ki so kala abitie dir. Savedir plis ki enn fwa, li ti ena labitid dir. والله, li dir, mo fer serman lor Allah. يا ابن أختي, o garson mo ser, donk o mo neve. Li pe koz avek Urwa رضي الله عنه. إن كنا لننظر إلى الهلال. Nou ti pe get al-hilal, seki nou pou tradir kom le crescent. Alor, se lalinn. Me selman, ena enn faz dan lalinn ki, normalman, lalinn apel al-qamar an arab. Ena enn faz dan lalinn ki nou apel li al-hilal. Kan sa? Kan bann dernie zour, 26, 27, bann dernie zour la, kot linn fini, linn vinn bien finn. كالعرجون القديم, kouma dir dan Koran, dan Soura Yasin, kouma enn pie tam ki finn vie e ki finn kourbe koumsa. Bann dernie zour ek bann premie zour, premie, deziem, premie la, li pa paret mem ena fwa. Dan ler ki nou al rod lalinn, deziem li paret. Alor sa, bann letap la, apel li enn crescent. Savedir al-hilal, apel li hilal. Donk, Sayyidatuna Aisha رضي الله عنها dir nou ti pe get al-hilal. Savedir pou zot se enn tawqit sa, pou zot se enn mwayin, pou nou osi parey, se enn mwayin pou kone kouma bann mwa, kan bann mwa islamik koumanse. Alor sak fwa get hilal. Nou, nou get hilal ziska ena Ramadan ek Eid, avek Bakrid, tousala, me normalman, tou le mwa, bizin ena dimoun ki get hilal, parski nou bizin kone ki bann mwa ki'nn koumanse kan. Alor, nou ti pe get al-hilal, ثم الهلال, apre nou ti pe reget al-hilal, ثم الهلال, apre nou ti pe reget al-hilal, le crescent. ثلاثة أهلة في شهرين. Nou ti pe get trwa lalinn, trwa crescent. Ahilla, se pliriel de hilal. Nou ena sa dan Koran, يسألونك عن الأهلة, bann la dimann ou konsernan ahilla, bann crescent, bann croissant. E bann la dimann ou konsernan bann croissant, قل هي مواقيت للناس والحج. Dir se bann mawaqit, savedir se bann kiksoz ki montre, ki determinn letan. E avek Hajj, savedir nou bizin get lalinn Hajj. Kouma nou dir dan nou langaz kreol, nou get lalinn Ramzan, nou get lalinn Eid, lalinn Muharram, lalinn Hajj. Donk, sa se bann ahilla. Donk, trwa ahilla, trwa croissant, في شهرين, dan de mwa. Ki vedir sa? Ena enn croissant li'nn gete, avek enn deziem, avek enn trwaziem, ant sa trwa la, ena de mwa. Donk, pandan de mwa. Sa, se enn expresion pou vedir de mwa. Li ti kapav dir في شهرين, me li'nn servi sa langaz bien imaze la. Nou finn get enn lalinn, apre nou finn get enn lot lalinn, apre nou finn get enn lot lalinn. Sa se bann fason ki bann dimoun ti pe koze avan. Nou osi, dan nou langaz, nou ena bann fason ki nou koze ki pa literal. pou explik bann zafer. Li form parti dan bote langaz la, sa. Nou pa port atansion parski nou abitie avek sa. Me si nou asize, nou panse inpe, ena boukou kiksoz dan seki nou dir, mem dan nou langaz feb, feb kreol la, ena boukou kiksoz ki nou dir ki li anplis, li azout dan, kouma dir, dan dialog la. Li pa literal, nou bizin konpran li pou nou kapav pran li. Donk isi, li finn dir enn parol ki ve dir pandan 2 mwa antie, وما أوقد في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار. Pandan 2 mwa antie, dife pa finn alime dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lakaz, so bann lakaz, so bann madam. Ki ve dir dife pa finn alime? Sa osi enn lot expresion ankor pou ve dir ki pa finn kwi manze, pa finn ena nanye pou, sa ve dir, kan nou alim dife, kan nou ena pou kwi dipin, kan nou ena pou kwi, pena diri sa lepok la, ena dipin, nou trouve dipin lorz, dipin dible, ena laviann, ena mem bouyon, ninport ki zafer, nou bizin alim dife. Donk, pandan 2 mwa, pa finn alim dife. Ena mem enn expresion dan arab ki ve dir, enn dimoun li كثير الرماد. Sa ve dir, li ena boukou lasann dan so fwaye, ena boukou lasann. Ki ve dir sa? Sa ve dir dimoun la li zenere. Sa ve dir li alim dife souvan, telman li alim dife ki so fwaye gagn boukou lasann, ki fer li alim dife souvan pou li kwi boukou manze. Lerla kan li kwi boukou manze, li partaz bann dimoun. Me ena frizider, hein? Donk, kan ou kwi, ena fwa nou kwi enn gro kari, apre li reste plizier zour, nou gard dan frizider. Non, la bizin partaze, donk li kwi boukou pou li partaze. Alor, Rasoul sallam dan so bann lakaz, 2 mwa pase, pa finn alim dife ditou, pa finn kwi manze ditou. قلت, lerla Urwa radiyallahu anhu dir, يا خالة, o kala, فما كان يعيشكم؟ Be avek ki kiksoz ki zot ti pe viv, ki zot ti pe manze pou viv? قالت, li dir, الأسودان. الأسودان, tradir li literalman, se de kiksoz ki nwar. أسود ve dir nwar. Donk, sa de kiksoz ki nwar la. Ki ete sa, الأسودان? Se التمر والماء. Tam avek delo. Alor, dan langaz arab, dan sa hadis la, nou ena enn zoli leson, bann expresion langaz arab. Dan langaz arab, kan nou ena de kiksoz, nou dekrir sa de kiksoz la, bien souvan, par adiktif enn ladan. Get kouma isi, seki nwar ladan, se tam. Ena boukou bann variete tam, me dan Madina, ti ena mazorite bann tam ti nwar. Kouma nou gagne isi, bann tam la, zot fonse, zot ena enn tandans pou et fonse. Donk, tam, me delo li pa nwar, delo li pena kouler, li pran kouler so resipian. Donk, inn pran sa adiktif nwar la, inn kalifie toulede. Donk, الأسودان, tam avek delo. Donk, zot ti pe nouri avek tam avek delo. Pandan 2 mwa, pa ti pe manz nanye apar tam avek delo. إلا, excepte, أنه قد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الأنصار, excepte ki ti ena, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena bann vwazin parmi bann Ansar. Donk, bann Ansar, nou kone, dan Madina, se bann desandan, se bann dimoun ki sorti dan de tribi. Tribi Aws avek tribi Khazraj. Sa se bann Ansar, e se sa bann dimoun la ki finn ed bann Mousalman kan zot finn vinn Madina. Donk, bann vwazin parmi bann Ansar, وكانت لهم منائح. E bann la ti ena bann manaih. Manaih, se pliriel de maniha. Enn maniha ki ete, se enn zanimo ki donn dile. Nou kone bann zanimo, se pa toultan ki zot donn dile, ena enn serten moman zot donn dile, sirtou kan zot finn met ba, tousala. Bann zanimo ki donn dile, lerla, enn koutim ti ete ki pran sa zanimo la, pret li enn dimoun. Kan li pe donn dile, pret li enn dimoun. Lerla, dimoun la, li servi sa dile la. Li pran sa dile la, li bwar. Kan zanimo la aret donn dile, lerla, li retourn li propriyeter la. Sa apel maniha. Ouswa, propriyeter la mem, li tir dile, li partaze. Sa osi parey, apel maniha. Donk, فكانوا يرسلون إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من ألبانها فيسقينا. Alor, sa bann dimoun la, ki zot ti pe fer? Zot ti pe tir dile, zot ti pe avoy a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kom kado. E la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe partaz bann la, so bann madam, so bann fami, kouma nou ti trouve dan hadis yer, Alu Muhammad, savedir lafami de Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk sa montre nou enn tipe ki kondision Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe viv. Yer nou finn trouve, zame finn ena de zour, swa trwa zour aswiv, kot zot inn manz dipin. E la, nou trouve ena fwa de mwa pase, pa finn kwi okenn manze dan lakaz, inn viv zis ek tam ek delo, a lexsepsion de sertin bann zour kot bann dimoun avoy dile, lerla zot bwar dile. Sa, sete lavi zuhd de Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E bann oulama explike ki ena bann moman kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe manze, ti pe manz, ti pe griye bann zanimo, ti pe manze. Ti ena bann moman, sa pa vedir ki li'nn viv koumsa toutlong so lavi. Ena dimoun li kapav panse, be kouma mo pe fer? Ki kalite lavi mo pe amene? Be mo aret manz sa, mo aret manz sa, mo manz zis tam ek delo. Se pa sa seki sa hadis la pe dir nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn manz bann kari, li ti kontan manz tel kari, li'nn manz bann legim, li'nn manz bann gato ki fer, li ti kontan manz bann zafer dou, griyad sirtou, bann laviann ki griye. Donk, ena boukou riwayat, ena boukou bann khasais, dan bann liv khasais, ki montre nou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe manze. Ena enn long lalis. Me la, li montre nou leta so lakaz. Zuhd ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe viv, savedir, li ti pe, sa verti ki ena, zot ti pe res fin souvan. Zot ti pe res fin souvan, se sa ki nou aprann ladan. E zot lavi ti dir. E zot ti pe ena seki, kouma nou trouve dan tit, al-iqtisar ala al-qalil. Zot ti pe satisfe, zot ti pe limit zot a enn tigit mem dan bann nouritir, manze, bwar, dan bann labiyman, tousala. Donk sa leson ki nou aprann avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, alhamdulillah, Allah inn donn nou manze, bwar, nou manze, nou bwar, me selman zame nou bliye sa leson la. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li ti pe fer. E bien souvan, ena fwa kot nou gagn lokazion al enn tigit dan lextravagans. Lerla nou pans sa, nou dir non. Nou pe manze, manze la bon, nou anvi pran ankor. Lerla nou panse, be mo vant inn plin. Hein, toultan, enn labitid sa, ki li bon, nou pran, nou pa manz, nou aret manze avan ki nou vant plin. Li bon pou nou, li bon pou sa bann verti ki nou pe aprann la, pou nou spiritialite, li bon, pou nou lasante osi, li bon. Parski kan nou manz boukou, li fer nou ditor. Alor, nou aret manze avan ki nou vant plin. Sa, se enn bon prinsip. Lerla nou ranpli nou vant ek delo. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir enn tier pou manze, enn tier pou delo, enn tier pou ler. Alor nou pran prosin hadis, ki enn ti hadis. La, li montre nou sahaba kouma finn pran sa hadis la, kouma finn azir. Alor, hadis 493, wa an Sa'id al-Maqburi, enn sahabi ki apel Sa'id al-Maqburi, radiyallahu anhu, li raporte an Abi Hurayra, radiyallahu anhu, ki Abu Hurayra, radiyallahu anhu, annahu marra biqawm bayna aydihim. Alor, annahu marra biqawm, ki Abu Hurayra, radiyallahu anhu, nou rapel ki Abu Hurayra, li ti enn dimoun bien sinp, li ti parmi bann ashabus suffa, li finn les lavi lor later, li finn met li o servis de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, seki li gagne, li manze, li ti enn konsidere kouma dimoun mizer. Alor, li pe pase enn zour kot bann dimoun. Bayna aydihim shatun masliyatun. Ki zot inn fer? Zot inn roti enn agno. Donk, enn agno roti ouswa agno griye. Alor, fada'awhu, zot finn apel li, zot dir li vini, vinn manze. Fa aba an ya'kul, li finn refiz pou manze. Ki fer? Wa qal, li finn dir, kharaja Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam min ad-dunya wa lam yashba' min khubz ash-sha'ir. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn sorti dan dunya, savedir li finn fer wafat, alor ki li pa finn ranpli so vant avek dipin lorz. Savedir, dipin lorz, se enn zafer sinp, hein? Konpar sa avek griyad laba. Konpar dipin, dipin sek avek griyad. Li pe rod dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dipin sek li pa finn gagne. Lerla li finn fini kit dunya. Kouma nou finn trouve dan hadis yer. Alor, mwa, kouma mo pou al manz sa griyad la? Donk, pou sa moman la, li finn pratik zuhd de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski, kouma bann oulama explike, enn muhib, enn dimoun ki ena muhabbat, li anvi, kanmem ki manier, li anvi imit al-mahboub, li anvi imit sa et ki li kontan la. Donk, selwi ki kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena muhabbat pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Mem enn fwa, mem de fwa, mem pa toultan, me omwin ena sertin moman kot nou dir, "Be, les mo fer parey kouma li. Li, li pa finn manz sa, les li, mwa, mo pa." De tanzantan, li bon nou fer sa. Nou rod bann sunnat, nou met li an pratik. Nou esey, nou lager pou fer li vinn enn labitid. Defwa, li difisil, me omwin, inpe fwa nou pratik li. Lerla nou fer dwa ki Allah li aksepte li e ki li donn nou tawfik pratik ankor. Lerla koumsa mem, ena fwa bann tipti sunnat nou pou fer reviv. E selwi ki fer reviv enn sunnat, Allah pou donn li sawab 100 shahid. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gout enn tipe spiritialite, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe goute, ti amenn ver nou, finn ansegn nou. Fer ki lanouritir ek bann konfor dan dounia pa koronp nou, nou pa vinn esklav sa bann zafer la, ki detanzantan nou resi liber nou de sa. Nou gout sa verti ki ena dan lafin, dan ladirte de lavi, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti swazir sa. Alor donn nou tawfik, ena fwa nou swazir li. E Allah subhanahu wa ta'ala, li beni nou ladan, li beni nou dan tou seki nou donn nou, li donn nou, pou ki, kan nou pran enn tigit mem, li sifi pou nou, nou pa bizin rod ankor. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.